Ura iti konstruksyon iti pagadalan sa Jay Hungduan Ifugao at tumultunong ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company. Makita iti daytoy iti panangbagkatda iti semento ken panagna paturong iti may patpatakder a pagadalan iti barangay Baang. Dito iti mulong na iti panang semento iti daytoy apaset ti struktura. Kabinadang da iti aktibidad ti RMFB 1501st RPSB team, barangay officials ken community volunteers. Aktibidad pamanagnek no kasano katibker iti kolaborasyon ti pulisya ken komunidad iti panang suporta iti edukasyon dagiti learner. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak Amerikna, iti parang ipaay iti serbisyo komunidad.